လွင်ႈ verb to be မီးပဵၼ် am, is, are simple present tense ၶၢဝ်းယၢမ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ယူဝ်းယူဝ်း၊ was, were simple past tense ၶၢဝ်းယၢမ်း ပူၼ်ႉမႃး၊ will be simple future tense ၶၢဝ်းယၢမ်း မိူဝ်းၼႃႈ။ Subject ဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းမၢႆထိုင် မိူၼ်ၼင်ႇ ၼွင်းၶဝ် pronoun ၶဝ်။ Present tense ၼႆႉတႄႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈပဵၼ် ၶၢဝ်းယၢမ်း မိူဝ်ႈလဵဝ် ယူဝ်းယူဝ်း။ Past tense ၼႆႉသမ်ႉပဵၼ် ၶၢဝ်းယၢမ်း ဢၼ်ပူၼ်ႉမႃး။ Future tense ၼႆႉသမ်ႉပဵၼ် ၶၢဝ်းယၢမ်း မိူဝ်းၼႃႈ ဢၼ်တေမႃး။ I am, I was, I shall be, will be. He is, he was, he shall be, will be. You are, you were, you shall be, will be. သင်ဝႃႈ သႂ်ႇ not ပၼ်တၢင်းလင်ၵေႃႈ ပဵၼ်တူၼ်ႈထႅဝ်သၢၼ်ၶတ်းယဝ်ႉၶႃႈ။ မိူၼ်ၼင်ႇ I am not, I was not, I shall not, will not be. He is not, he was not, he shall not, will not be. You are not, you were not, you shall not, will not be. I aren't, I wasn't, I shan't be, won't be. He isn't, he wasn't, he shan't be, won't be. You aren't, you weren't, you shan't be, won't be. ၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ တေပဵၼ်တူၼ်ႈထႅဝ်သၢၼ်ၶတ်း လၢႆးတႅမ်ႈတူဝ်ပွတ်းၼႆၶႃႈ။